Anda bo di mipinsor ko miyakambelabela. Kasasayanan iyan so sampiri pakededa. Ako lay ngo a karasada, taangowa na di sira tabindayan a kalodan, romendedi torogi na mendedi ropa-ropan. Mataid ka. Ina na ino dn kano gona, ina ogi na awa ko warasaya ko alombe, apiya rasay kena asar so pangkatan. Adi kambebenoga ko iyagn sa ginawa, miyakowa a besa, parasarasay ka kamararasay ka dn, parasarasay ka kaangka di mararasay. Ka di ka perasarasay ka mararasay ka dn sa awid a pamikiran. Na ino dn a amino a ino si ka di sisa. Kapiya di oto dn, di daw na bolawan a oran na sinangante, langowa karasada na raw minila ako dn. Ika anda nga mapapasad, ina o manga araga ka kagiya mapapayag. Di ta dn makapntaw ko pondiyong o maporo. Di ta kapanagdi so totoo a marasay. Mataid ka. Ina di ta kapanagdn so totoo a marasay, kabayambayanan iyan. Kalombok sa marasay na ina o na amino. Ina kagiya mindaw maraga, miyalinang a bolawan a kakagiya si kanogon. Poron ta di ta porong na kadadawayan ta dn. Bilang a taw ta sa di na kapapaawingan ta. Siri akong ka. Ika amay ka giya dn, di daw na amino i kasasagdn akn, di daw na aira a karoma sa yambodn. Ika maomay so saragon na pagnaw a onta pamani kadowa ka Muslim, di daw kanogon ko na papagasidan ta dn. Ina na ino dn a kanogon, kagiya di kapikir rinibon a rinibon, rinibon akong kabo na taw tao bantayan ko, kakowang ka a gring a kasabenay rapayongan. Ay do Lagid ko di payongan na lagid ko bowerawan. Makapekela ako sa da mbetong ko a taw. O asar o waraki kanogon na di ko petetaron ka o ba maya so gidong. Mariray so ladin na kanogon ay mataya. Da ko pakaoba, da pakaoragisa. Taida ka. Ina ino ko na kadiyasi sa aya di na siya amino ka o ba kan di di rondan. Da kaniyan ragna a ba di na paygna iba. O ami sombo sa malanggay na pegaalin sa ropa na sigedong a mangolamba. Na ino den a kanogon o ba aken den a ribona. Ika matag kanogon i pelimbowaranon sa masa den a imanto. Ay do di betowa o na taw a malambo na saoranon. Korang o na sorang kono sa giyanan i lalakaw. Taida ka.